қосылды ма? Қазір қарап жіберейін. Я қосылып тұр. О, достар, қалайсыңдар? Сендер Сагамен ұрадасыңдар. Дәл таптыңдар, бұл біздің блок. Достар, біздің блокта не сегенімізді қалайсыңдар? Нұрғасыр, алдымен тамақ жеп алайыншы, айтпесе қарным ашып тұр ма, бір түрлі болып тұр ма? Сағадат, сен қарның шынымен ашып тұр ма, әлде бір түрлі ме? Нұрғасыр, адамның тәбеті тамақ жегенде ғана ашылады. Қой, Сағадат, тамақты сосын жейміз. Ал онда бүгін не істейміз? Эврика, таптым. Бүгін біз Эвриканы орталыққа барайық. Жүр еніше, ішіне барып көрейік. Вау, Сағадат қарашы. Қай жаққа қарасақ та, біздің бейнеміз тұр. Нұрғасыр, бұл бөлме қалай аталатынын білесің бе? Жоқ, қайдан білейін. Бірақ маған бәрі бірде ұнайды. Достар, бұл шексіз куб деп аталады. Бұл жерде сен өзіңді көресің. Айтсам да, айтпасам да түсінікті ғой. Яғни шексіз біз және шексіз біз. Я, Сағада түсіндім. Басқа бөлмеге шығайықшы. Жарайды, ендіше кеттік. Нұрғасыр, қалайсың? Жақсымын. Не істеп жатырсың? Отырмын. Сағада оқығандай бөлме? Нұрғасыр, бұл оптикалық иллюзия бөлмесі. Сағдат, біз неге бұл бөлмен шертіндеміз? Себебі бұл иллюзия. Сағдат, сонда түсінбедім. Түй, Нұрғасыр, сен менің жыныма тие беретін болсаң, онда мен тура осылай бүкіл жерді аударып тастаймын. Сағадат, сен не істеп қойдың? Бәрін қайтар, өз орнын қайтар, Сағадат. Түй, Нұрғасыр, сен қандай су жүрексің? Айтып тұрмын ғой, бұл бөлме адамның көзін алдау үшін жасалынған. Жүр кеттік анау бөлмеге. Жоқ, Сағадат, бұрма қойықшы ол жаққа. Неге қорқып тұрсың? Неге сондай су жүрексің, а? Ол бөлме 3D граффити деп аталады. Мен білем, 3D граффити, я, қызық ол, білем. Міне, достар, біздің артымызда горелла тұр, ол бізді жейін деп жатыр. Фото? Оу! Оу, қандай? Өрмекші! Өрмекшіге барамыз. Мені қазір жақ қояды өрмекші, көмектесіңдер. Мені не қазір жақ қояды өрмекші? Енді келесі фотоға барайық, достар. Келесі фото? Ол динозавардың ауызы. Мені жеп атыр. Құштығай. Ол бізді жеңдеп жатыр. Осыдан кейінгі фото. Міне, аяқ үлкен дәу адам бізді аяғымен басайын деп тұр. Бізді басатыр. Енді келесі фото. 8 аяқ есікті ашып келеткен. Біз мысалы есіктің алдында тұрдық, ол ашып. Алып кетейін деп атыр. Міне, біз ол алып кетейін деп атыр артымызда. Ал мұнда өте қорқынышты су жануары. Жанымыздан өтіп келе жатыр. Тіпті біздің аузындамыз. Оның тістері өте өткір екен. Я тісі батым. Енді қанаттарға барайық. Мен басым қанат. Міне, Нұрғасыр қанат, енді мен қанатпым. Міне, мен қанатпым. Міне, достар, ең соңғы фото ол біз мамонттың жанындамыз. Мұрнымен бір дейміз біз оның. Міне, біз оның мамонт. Қыздық екен ол мамонт. Жанындамыз мамонт ол мұзды жарып келе жатыр. Қазір шығып келе. Ал біз болсақ оның астында қалып қойдық. Достар, міне бұл мамонт ең соңғы фото болған.
үшді фото болған. Біз енді келесі бөлмеге барамыз. Нұрғасыр, жүр, анау бөлмеге кіреміз. Қазір көресің, ол бөлме ғажайыпқа толы, маған сенсең болады. Ол бөлме лазерлік лабиринт деп аталады. Мен білемін. Бұл жақта лазер сонысын етімей кедергілерден өту керек. Маған қарада үйрене бер. Өй, бұзық. Мен сенен емес, сен менен үйрен. Бас киім әкеліңдер. Ал, достар, сендерге бүгін ұнады ма? Бұл Эврикум орталығы. Сағада, бұл Эврикум болған үшін емес. Мысалға мен Нұрғасырдың бұл болған үшін қызық болады. Я, сенің басы қатты жұмыс дейді екен. Дұрыс айтасың. Достар,
жолымызды өткіз алмандық. Біз сендерге күшті бір нәрсе дайындадық. Иә, сол үшін өткіз алмаңдар. Сау болыңдар. Сау болыңдар. Анбасын, сен неге жаным өтірік еттің, біз күшті нәрсесі дайындадық? Білмеймін, енді көрсін да. Жәрі айтымды, сау болыңдар, достар.